Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Тахана, иншааллахӀ, Делан пурбанца урам новкъахула дуьйла а луш, цхьацца нахе хаттар дан Ӏалашо ю вай. Дуьла цхьаьна, хьовса вай цара хӀун олу. Ламазан маса рукн ю? Ламазан маса рукн ю? ХӀокхунна хӀинца массо а хӀума дицделла. Ца хаьа суна. Ламазан маса рукн ю? Ламазан пхи рукн ю-кх. Суна схьахетарехь, ворхӀ ю-кх, кхиъ юй? ХӀан-хӀа. Пхиъ яц. Суна-м ца хаьа. Пхиъ ю. Пхи ламаз ду, Ӏуьйра ламазан шиъ, делкъачун йиъ ю, малхбузчунна йиъ ю, маьркӀажчун кхоъ ю, пхьуьйрачунна йиъ ю. Сан жима сихо ву, суна ца хаьа. 11 рукн ю-кх, 11 рукн. Хьо дуьххьара ву-кх нийса жоп делларг. Цхьамма нийса жоп лур дацара те бохуш сатуьйсуш дара тхо, ахь делли-кх и. Дала диканца бекхам бойла хьуна. И хаттар 10-ех сов стаге делла ас, цхьана стага нийса жоп делли-кх. ХӀай хьоме бусулба нах, вай дин ма ду хӀара, вай ламаз ма ду и, цуьнан арканаш, цуьнан суннаташ, ваджибаташ вайна ца хиъча, вай нийса муха дийр ду и? Оцу дезачу Ӏибадатца Далла герга муха хила гӀерташ ду вай тӀаккха? Къематдийнахь хьуна ца хаана бехказло лур йолуш белхаш ду, иштта хьуна ца хаана бехказло лур йоцуш белхаш ду. Амма тахана хаза нехан санна атта ма ду информацина тӀекхиа. ЧӀогӀа атта ма ду тахана дин белхаш Ӏамо интернет чухула, YouTube чохь, Ӏилма хьоьху дарсашкахь, дешна нахе хаттарца, телевизор чохь цхьацца передачин программашкахула. Тахана дукха хеза вайна олуш: нийса муха ду, гӀалат мичахь ду, хьанал-хьарам ца къастало тхоьга, хьанал хӀун ду, хьарам дерг хӀун ду, хӀун бахьана ду оцу къамелан? Динан Ӏилма кӀезиг хилар ду. Ӏилма Ӏамо деза вай. Хьоме бусулба нах, Далла Ӏибадат муха дийр ду вай, Далла герга а муха хир ду вай? Цундела Далла Ӏибадат далур дац, я Далла герга а дахалур дац вай Ӏилма Ӏамадарца бен. Цундела йоккха бакъо ю Ӏеламчу наха охьайиллина. Цуьнан цӀе: къамел дале, Ӏамал яле, Ӏилма Ӏамаде.